Bangaphaya kwewaka abantwana kwesi sikolo esiqala ku-grade 8 ukuya ku-grade 12 nesafuduselwa kule ndawo emva kokutshatyalaliswa kwesakhiwo sonke zizandyondyo zemvula ngo-2023. Kwigumbi ngalinye ngabafundi abangaphaya kwekhulu abaxinana ngabathathu nabane edesikeni, nto leyo echaphazela bona nootitshala. Abanye abafundi abayitholi into yokuba ootishala bahamba bajonge uba baqhuba njani kuba bahlalela ngasemva eklasini, akubakho zipeyisi zoba utishala ahambe ajongajonge. Iingxaki ezombethe esi sikolo ziliqela kuba namatanki amanzi onakaliswa zezo zantyalantyala. Xa engekho siye siyokha emlanjeni. Khona umlambo ophuma ngegeyithi utshone ngapha kwehlathi, siye siyokha khona ke ufumanise ukuba akaklinanga amanzi amdaka. Sicela urhulumente asincede sakhele esinye isikolo because esikolo esi njengoba sikule ndawo sirishwa zizikolo ezi-8. Imanyano yetitshala iSADTU sele ifakene imilomo nesebe lezemfundo kweli phondo uqinisekisa ukuba kongezwa amagumbi okufunda kwakhiwe nezindlu zangasese ezisisigxina. Sikwaba bunzima kwesi sikolo. Iminyaka ke sijijana le nto basicinga sizakwakhela isikolo urhulumente, kodwa urhulumente xa sidibane uyasithembisa ngoba uzawusakhela. Umphathi wesebe sele tshilo ke uba uwathumele amagosa aquka igosa elikhulu eliphetheyo kulaa ngingqi okokuba liyojongana nezimeko ukwazi okokuba kubekho ungenelelo olukhawulezileyo. We have appointed IDT to develop a plan for the new school. Currently, we're in the process of constructing temporary toilets using the prefabricated classroom model. These are to provide relief on the challenges with shortage of ablution facilities. The project is meant to be completed by the end of February this year. De libe lisetyelwe ikhwelo labazali, iititshala zisazawuthi chuncembe ukunqumla umgaqo zisiya kuzikhulula nanjengoko izindlu zangasese zethutyana zigcwele ziphuphuma. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eTyelinzima eMqanduli.